te pa sawsawh a si lo. Rian nganpi khinhmi pa, thluachuah pekmi pa a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Deuteronomy a ngan pasarih chungah kan rel a si ahcun zeitindah kan hmuh tiah cun paruk in pasarih ah khan zeitintiah nannih cu Bawipa nan Pathian caah miphun thiang nan si a ti. Israel mi hna kha Pathian nih a thim hna. Cu a thimmi hna cu miphun thiang ah Bawipa nih a ser hna i a ser hna kha sullam nei loin a ser hna i a thim hna a si lo. Thim hnawhchan a um. Bawipa nan Pathian nih vawlei cung i a ummi miphun vialte chungin nannih cu amah ro caah an thim hna ee ti. Miphun, Pathian miphun vialte lakah ro a simi miphun, ro cu a sung tukmi kan theih ko. Kan Lainu, kan Laipa, kan nu le kan pa, kan pi le kan pu nih fale zeidah ka roh lai ti hi an i ruah pengmi a si. Ka zong ah hin nu le pa kan si bakin kan fale hi zeidah kan roh hna lai ti khi kan ruat. US kan phak tikah cun tampi khakha ruah awk a van har ngai zeicah cun inn kan caw le mortgage a petu peng kan si kan ta si kho hlei lo. Mortgage na kan kan pek dih hlan ah thi a von um. Asinain pakhat te kan tuahmi cu nu le pa simi paoh nih ka thi tikah ka fanu ka fapa taklawng in ka thlan ka ruak fimnak ca lawng si loin tak i anmah nih an pek lawng si loin har tuk in ka chiah sual lai ti kan phan caah life insurance kan i lak dih. Cu life insurance cu kanmah nih kan ei ding si lo cu kan thih tik lawng ah chuah khawhmi a si. Kan va ti le cangka zei caah dah cu life insurance cu kan i, kan i lak? Dang bantukin ro thil kan nei ve lo i cu kan life insurance cu kan fanu le kan fapa nih kan ruak fimnak ah phaisa tangka lungrethei in an um sual lai. Cun kan thih tikah fanu fapa hna nih an rak hman ding tlawmpal tal tang seh ti kan duh caah fanu fapa caah ro kan kan chiahpiakmi hna a si. Life insurance kan i lakmi hi. Life insurance kan nun chungah kan hmang bak lo. Kan fale ca kan thih hnu ca a si. Cucu heh tiah kan pek. Zei caah ro fanu fapa caah ro timi cu a sunglawi tuk. Fanu le fapa zong nih lai lei ah cun nu le pa nih an kan rohmi tiah cun sunglawi tuk in kan chiah kan i ken peng. Ka nu nih a ka pekmi hrukpi te hmanh man nei lo sinain a sung tuk ah kai chiah. Nu le nih thil lai thil te an kan tuahpiakmi man a nei lo nain kan i chiah. Pa le zong nih kan fale an kan pekmi te kha US kan rak phakpi zongah kan i chiah cu zeicaah a sung tuk. Pathian caah hin miphun vialte lakah Israel miphun cu ro ah ka thim hna a ti a sung tukmi Pathian thimmi miphun an si. Nannih cu midang nakin nan tam deuh caah Bawipa nih an dawtnak a dawtnak cu nan cungah a chiah i an thim hna a si lo ee a ti. An i hlawh caah a si lo tinak si cu. Zei an si ruangah ti si lo Bawipa nih a dawt tuk hna ca tu ah a thim hna tinak khi si. Cun zeicahtiah nannih cu miphun vialte hna lakah tlawm bik nan si ko. A tam bik nan si ruangah a si bak lo ee ti mi tlawmte nan si ko nain Bawipa nih an thim hna ee a ti. Ro caah an thimmi hna si. Zei ruangah dah cucu a thim hna ti kha a hnuah kan van chim chih te lai. Isaiah a ngan 44 a hme pakhat in pahnih kan rel tikah Bawipa nih aa thawh i ka sal Israel mi hna ngai tuah u. Jacob tefa ka mi thimmi hna ngai tuah u. Nangmah an sertu hna cu Bawipa ka si. Nan nunnak a hram a thawk in eh, nan nunnak a hram a thawknak khan keimah nih kan bawmh hna. Nan thinphang hlah u, nanmah cu kan uh, kan sak hna nan si. Ka dawtmi, ka mithimmi nan si ee. Ti. Ka dawtmi, ka mithimmi nan si. Ka hin Bawipa nih aa thawh i ti ka sal Israel mi hna ngai tuah u. Jacob tefa ka miphun hna ka mi ka mithimmi hna ngai tuah u. Nanmah an sertu hna cu Bawipa ka si. Nan nunnak a hram a thawknak khan keimah nih kan bawmh hna. nan thinphang hlah u, nanmah cu ka sal nan si, ka dawtmi, ka thimmi, eh, ka mithim nan si a ti. Zeicaah dah Israel mi mah tluk hin Pathian nih a dawt hna i a thim hna? Isaiah a ngan 45 chung kan relmi chungah khan kan hmuhmi cu zeidah si ti cun nih Cyrus siangpahrang a thim. Cu Cyrus siangpahrang cu zei ruangah dah a thim? Cyrus siangpahrang cu Pathian a hngalmi a si lo. Pathian ai bochanmi zong si lo. Pathian a ṭihzahmi zong a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thim. Zeicahdah a thim tiah cun hika hin Bawipa nih a thimmi siangpahrang a si ti Bawipa nih amah cu miphun tampi kha tei awkah a fial a ti. Zei ruangah dah miphun tampi tei awkah a fial tiah cun siangpahrang kha an lianhngannak phoih awkah a thlah. Bawipa nih khua kulhnak hau kutka hna kha a hun piak lai. Bawipa nih Cyrus cu a thawh i ti hin keimah hrimhrim nih na lam kha kan sialpiak lai i fing le tlang kha ka ronhter hna lai. Dar in an sermi kutka kha ka bauh hna lai i thirfung kha ka tan hna lai. A muihnak i a ummi rothil hna le aa thupmi hmun i a ummi hlonthil hna kha kan pek lai e ti. Cyrus a chim tikah hin thim sawsawh in a thim ve lo. Vei ah thluachuah pek ding kha hika zawn ah hin a chim. Pathian a hngal lomi pa kha zeicaah dah cucu a pek i a chim i Israel mi hna ca ral tukpiak dingah a fial tiah cun a dawt tukmi Israel mi hna an luatnak ca dingah a si. Hika hin keimah cu Bawipa ka si kha na hngalh lai i Israel Pathian nih na min in an kawh kha na hngalh fawn lai. Cyrus a zum lotu pa kha ka, i, na min in kan kawhmi na si. Israel Pathian ka si kha keimah cu Bawipa, keimah cu Pathian ka si kha nangmah zong kan hngalhter lai ti na hngalh lai ee ti. Cun ka sal Israel mi kha na bawmh hna lai tiah kan fial a ti. Israel mi hna bawmh dingah a fial. Annih cu ka chimmi miphun an si ee ti. A chimmi miphun caah khan Cyrus cu ral tuk dingah Israel mi hna an ral va dohpiak dingah Israel mi hna kha humhimter dingah khin bawmh dingah khin Pathian nih a fialmi a si. Nang nih cun na ka hngal lo nain upatnak nganpi kha kan pek ee ti. Keimah cu Bawipa ka si, Pathian dang an lo. Nang nih cun na ka hngal lo nain na herhmi thazaang kha kan pek lai a ti. Cu hnuah a chim hnawhchan bikmi kha ka hin a chim. Vawleicung mi vialte nih hin nichuahlei in nitlaklei tiang keimah cu Bawipa ka si i Pathian dang an um lo kha an hngalh nakhnga hi bantukin ka tuah cu a si. Pathian nih Cyrus siangpahrang a thimnak, Pathian nih Israel miphun hna a thimnak cu nichuah in nitlak lei tiang vawlei cung mi vialte nih hin Bawipa cu Pathian a si i Pathian dang an um lo kha an hngalh nakhnga ca dingah a thimmi a si ti kha hika zawn ah hin a bia bak nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ni ah chimmi nangmah le kei chimmi kan simi hi a sawsawh a si lo. Mi vialte nih zumlotu hna nih kan biakmi Pathian cu ahodah a si ti an hngalh nakhnga ca dingah chimmi kan si ti kha van tenh ta ka duh. Keimah nih ceunak zong ka ser i muinak zong ka ser, thluachuahnak zong ka tlunter i vanchiatnak zong ka tlunter. Bawipa nih hi thil vialte hi ka tuah dih ee ti. Pathian dang an um lo, Pathian lawnglawng hi Pathian biak awk tlak Pathian a nungmi Pathian. Zeizong vialte sertu, thluachuahnak za a neitu a sinak kha mi vialte nih an hngalh khawh nakhnga ca dingah Israel mi a thim hna i Cyrus zong kha a thim. Israel mi a thimmi hna miphun an himnak ca dingah an luatnak ca dingah an ral tukpiak ding nak ding caah khan Cyrus kha a thim ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Cun Pathian nih pale hna an thimmi hna hi pumpak ca a si lo ti zong kha vun nolh ṭhan ka duh rih. Pathian nih hin thluachuah an pekmi hna hi nanmah pumpak ca lawngah an pe hna lo ti zong kha vun nolh ṭhan ka duh. Ruat hmanh u, Laitlang kan nundan, Laitlang kan sining vialte kha kan i thei ko le kei cu ka chim peng. Thanksgiving zong ah ka chim, ka chim lengmang. Pathian thluachuah rel ding ah hin ka chim lengmang. Zeitluk in dah zei bantuk dirhmun ah kan dir ti nan theih ko. Nihin ni ah zei bantuk dirhmun ah Bawipa nih an cawisan hna i thluachuah an pek hna ti hi nan theih. Kan i hlawh ruangah si lo cu. Israel mi hna kha Pathian nih nan i hlawh ruangah si lo, miphun nan ngan ruang zongah si lo, miphun tlawmte nan si ko, asinain kan thim hna ro caah ti. Laimi zong hi Chin miphun hi Bawipa nih thluachuah a kan pek, a kan thim. A sawsawh kan si lo. Kan chim lengmang kha Joseph a thimtu Pathian a si i Pharaoh Potiphar, Potiphar kuttang ah sinum a va ṭuan hnuah thong a tlak hnuah Egypt siangpahrang hmai ah a cawisangtu kha Pathian a si i amah hrimhrim nih u le hna sinah tete a khanmi cu nan rak ka zuar ko sihmanhsehlaw Pathian khuakhan a si. Hika ka rak phak hi nanmah vialte nan nunnak hnga caah a si ti kha. Pathian nih hin timhmi nei lo in rian a ṭuan lo. Pathian nih thluachuah a kan pekmi hi timhmi nei lo in a kan pe lo. Pathian nih a kan thimmi hi timhmi nei lo in a kan thim lo ti kha von nolh ṭhan ka duh. Peter kuatkhatnak a ngan pahnih a hme pakua kan van relmi ah khan zeitindah ti tiah cun sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si a ti. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahhar mi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si a ti. Ka dawtmi u le nau hna, Bawipa nih a kan chimmi hi a sawsawh a si bak lo ti kha hika hin Peter nih fiang tein a kan chimh. Zeiti thimmi miphun nan si, siangpahrang tlangbawi nan si, cun miphun thiang nan si, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungah muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahhar khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Pathian a thluachuahnak, Pathian a dawtnak, Pathian thil ti vialte hi na pawngkam, na innchungkhar ca lawng a si lo, na pawngkam caah na miphun ca tiangin a thanhtu dingah chimmi nan si ti kha hika zawn ah Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian thimmi fale cu Pathian nih thluachuah a kan pek. Cu thluachuah a kan pekmi cu a sawsawh a si lo. Abraham cu miphun vialte pa si dingah a thim tikah thluachuah tampi a pek i a rumnak vialte kha kan hngalh dihmi a si. Cathiang chungah Pathian nih a thimmi hna David siangpahrang pa a rumnak kan hngalh. Solomon siangpahrang pa vawlei cungah rum bikmi a si. Thluachuah a pek, a thim caah a pekmi hna an si. Cu thluachuah a pekmi hna cu anmah ca lawngah ṭhutpi i i nuamhpi dingah a pekmi hna a si lo ti kha hika zawn ah hin von tenh chih ka duh. Cu thluachuah a kan pekmi, a kan thimmi miphun kan sinak thluachuah a kan pekmi cu midang va hrawmh ve, midang caah va pek ve, midang caah i sian ve ding khi, midang bawmhnak caah, midang caah nun ve ding ah khin thlarau lei thil in kan chim ahcun kan khamhnak thawngṭha hi mi sinah va phuan ve. Mi vialte nih khamtu Pathian kha an hngalh khawh ve nakhnga ca dingah kan si khawh chungin a thawngṭha phuang ve dingin kan si khawh chungin a rian ṭuan ve dingin a kan thimmi kan si i vawlei lei in kan chim a si ahcun a kan thimmi fa kan si hi thluachuah pekmi fa kan si hi vawlei lei kam in a herhmi vialte kan u kan nau kan innpa kan chakthlang kan minphun kan ram caah pe ve dingin i pek i sian ve dingin thluachuah pekmi kan si ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Phungthluk bia a ngan 11 a hme 25 eh 24 le 25 ah zeitindah ti? Mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsi in a um i herhbaunak lawng kha aa miak. Nun va siang law na rum lai, midang va bawm hna law an in bawmh ve lai a ti. Pek a ṭhatnak kha, i sian a ṭhatnak kha, va pek ding le va sian ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Kanmah lawng i nuamhpi ding, i ṭhutpi ding hi a si bak lo timi kha hika zawn ah hin phungthluk bia fiang tein a kan cawnpiakmi vun chim ṭhan ka duh. Korin kuat hnihnak a ngan pakua a hme paruk ah zeitindah ti? Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun tlawmte lawng an zun lai ee ti. Theipar tlawmte lawng an zun lai, tampi a tuhmi nih cun tampi an zun lai ee ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Voi tampi ahcun thluachuah a kan pekmi hi kan philh sual. Hramthok thlacamtu nih a cam kha thla kan cam tikah khan nan thei ṭha tein nan ngia maw ka thei lo, ṭha tein nan ngai maw ka thei lo. Voi tampi ahcun thlacam sau le i hngilhnak ah kan rak hman le ti. A thlacam sau tuk an kan ti le a taktak ahcun ṭha tein nan ngaih ahcun thlacam zong hi sermon pakhat si cu. Pathian sinah thluachuah halpiak a si cu. Hramthok thlacamtu nih zeiti Bawipa thluachuahnak na kan pekmi hi a liam a ti, a tam liangluang a ti. A liam kan thluachuahnak hrai hi a liam in a liam i a sihmanhsehlaw voi tampi ahcun a ruah awk kan thei lo ee a ti. US ram kan phan i Pathian thluachuah si ti hi kan philh. Bawipa nih thluachuah tampi a kan pek i nihin ni ah hin a taktak ahcun aw US a phanmi hi nih hin leiba kan nei hraw lai ka zum lo. Kan neih bikmi cu mortgage, motor loan ti dah lo ahcun mi sinah do va cawi ciammam i chungkhar a zohmi hi kan um lai ka zum lo. Kan thluachuahnak hi. Bawipa nih a kan zaangfah i zoh hmanh u, ngandamnak kan hmuhmi te hna Pathian thluachuah si cu. Damnak kan hmuh i rian kan ṭuan khawhmi te hna hi. Holh kan thiam na lo pi in seyung ah dollar kan i hlawh khawhmi hna hi Pathian thluachuah lawng te si cu. Kan philh sual tawn cu. A hleihluat kan duh cu. Cun kan neih ko zakhat zahnih kan neih zongah tinsi in kan nun tikah khin kan thluachuah kan i phih si cu. Nu le pa kan kuatmi hna, u le nau kan pekmi hna zong khi Pathian thluachuah um ti hi philh hlah usih. Kei cu ka ti ṭheo. Nu le pa, u le nau sin i a harsa deuhmi Laitlang i Kawlram i kan vun kuatmi te hna khi khi tingkhat te tingkhat cu tuah hin dollar 25 lawng si ko cu. Khi 25 cu ka hin na hman nak hman nai thei lo khi aw na va kuat hna le an hei i lawmh ning khi khi hman khi kan thluachuahnak si cang cu. Le cu vialte cu philh loin Pathian thluachuah hi rel in midang ca i sian ve ding hi kan i sian tikah a let in kan hmuh ti hi philh ve lo ding. Amah belte cu cheuhra cheukhat kong ah ka chim lengmang mi cu Bawipa ta a si caah kan pek i thluachuah hmuh na duh caah pe hlah. Na pek ca tu ah khan thluachuah na hmuh lai ka ti tawnmi khi. Pek ding kan pek tikah khin lungsi tein kan pek tikah Bawipa nih thluachuah a let tampi in a kan pek ti kha kan philh lo ding zong a si. A taktak ahcun cu thluachuah kan rel i mi sinah kan pekmi nih khin a let tampi in kan cungah hin a luhter ko timi kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Cucu kan lak zong ah hin cu bantuk thluachuah a rel i tam chin a hmumi kan um ve ko. Ka theih ko keimah nih, keimah hmanh nih kan theih ko hna. Thluachuah a relmi tampi a hmu chin lengmang mi nan neih hlei nan pek a si lo, nan neih lo chin te nan pek tikah thluachuah tampi nan hmuh ti hi tampi member chungah hin kan hmuh hna. Le tete si maw? Kan pek deuhdeuh, kan hmuh deuhdeuh Pathian bia a si. Lamkaltu a ngan pakul chungah kan zoh tikah zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si i tik cu kan hmuhsak cang hna kan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti tiah cun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh e a ti. Pathian bia si cu. Kan pek ah hin lawmhnak a tam deuh hmuh lei nakin. Mi sinin hmuh lengmang nakin mah nih mi nan pek tikah nan i lawm ko cu. Thla ka cam tonmi cu i kum thar ah thla ka cam tonmi cu Bawipa mi nih pek chommi si loin mi a pe khotu rak ka siter ti hi ka thlacamnak pakhat ai tel ve. Mi nih bawmh chommi si cu nan i lawm bal lai lo. Nanmah nih nan bawmh hna ahcun nanmah nan thinlung hrimhrim kha a nuam. Ca cun Baibal nih a timi cu pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh ee a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih bia kha Paul nih a van chim ṭhanmi si. Pathian bia nih a kan chimh, a kan cawnpiakmi cu Pathian nih lei thluachuah a kan pekmi vialte hi kanmah ca lawngah si loin midang va hrawmh ding, midang va pek ve ding khi, va pek chin ding khi a kan fialmi a si ti hi van chim ṭhan ka duh. Kanmah lawng Pathian nih a kan pekmi thluachuah kha kan i hui peng ahcun, kan i dilter ahcun a thu lai. Ti a luang lomi ai dilmi cu a thu cu. Asinain ti a luang lengmangmi cu tifim, ti thiang a si. Mi vialte caah thluachuah lawmhnak a si. A thumi cu aho ca hmanh ah santlai a si lo. Na thluachuahnak kha nangmah lawng nai hui peng i nai dilter ahcun a hnu ahcun cu na thluachuahnak cu nai lawmh lonak ngeih an chiattertu a si khomi si. Thluachuah rel ding hi Bawipa nih a kan pekmi thluachuah kan rel i luanter chin ding hi ṭuanvo a kan pek chihmi a si ti kha van chim ka duh. Deuteronomy a ngan 11 a hme 18 19 chungah cucaah a ti, cucaah ka bia na, ka bia hna cu nan lung chung le nan ruahnak chungah nan khumh hna lai i nan kut ah chingchiahnak caah nan, nan khih hna lai i nan mit le nan mit kar i hmelchunhnak caah a si, an si lai. Cun mah hna cu nan, nan fale kha nan cawnpiak hna lai i nan inn chung i nan ṭhut le lam i nan i chawh le nan ih le nan thawh tikah nan chimh lengmang hna lai ee tiah Pathian nih Israel miphun hna kha bia a cah hna. Pathian nih hin thluachuah a kan pekmi atu nai ah kan van chim. Thluachuah a kan pekmi ro sung ro lakah a sung bikmi cu fanu fapa an si. Cu fanu fapa ro sung hna cawnpiak dingah hin Bawipa nih ṭuanvo pa le hi an khin chih hna ti kha chim ka duh. Nu le zong a kan chinh. Cu bu ah cun pa le hi a bikin fale caah ṭuanvo a neimi nan si ti kha van chim ka duh i cu fale ro sung zohkhenh dingah chimhhrin dingah ṭuanvo pek nan sinak cu Deuteronomy ah hin fiang tein kan hmuh. Atu nai ah Sia Daniel nih a van chimmi kha ka uar ngai. Zei a ti dah tiah cun pale nih fale umpi lo tikah thinlung, taksa, fimnak, ruahnak le veih he thlarau he ṭhan ding an si nain thlarau lei lawng in kan focus si thinlung le taksa sining he khan an ṭhang ṭi lo ee ti ṭhan ai rual lo a ti khah. Ka pa cu cozah rian ṭuan a si lo a si caah caan tampi a kan pek khawh lo tikah voi tampi ahcun amah cungah khan caan a kan pe lo tiin ka ruahmi kha pa ka si tikah cun kai fiang ngaite a ti. Pa van si tikah pa le rian pa nih a ṭuan ding, pa nih a lak ding fale caah zeitluk in dah a biapi ti kha a kan chimh. Fale ṭhanchonak ca dingah Pathian le an ṭhancho lawng si loin an thinlung hrimhrim in pale nih ṭuanvo lak i caan pek i ṭhantermi pale he a ṭhangṭimi fale cu taksa he thinlung he hmunkhat te ah an ṭhang e ti kha research an tuahmi nih an chimmi kha a kan chimh i a biapi tuk ma kha philh lo ding a si. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu fanu fapa na fale kha fapa le kha na ngeihmi kha an ṭhan khawh nakhnga ca dingah ṭuanvo an pek chih. Pale nih caan Laitlang ah cun ti Laitlang ah cun pale nih caan an kan pek lo zongah nule nih caan an kan pek lo zongah hawi le kawm he kan chuak i kan tlong leng i te khan nuam tein ei can hmanh thei loin leng ah kan tlong leng cu US ah si ve lo. Innchung bak ah an i benh, bawlung an chuih si cun an va chuih caan te lawng si. Leng chuahpi ah kum tlin hlan ahcun kanmah bak nih ṭuanvo lak a hau. Kan lak lo tikah zeidah an tuah? Phone lawng ah an um, internet lawng ah an um, inn chungah an i bet. Zeicaah caan kan pe hna lo cu keimah zong ka si ve cu. Caan kan pek lo tik hna ah kan fale kha thinlung lei in an rak ṭhancho ding tluk in kan ṭhanchoter kho hna lo. Caan pek a hau. Kan i manh lo tuk first generation hika i migrant a tuahmi cu kan i harh tuk. Kan i theih ko bu zongah kan i harh. Atu ah hin kiar ṭhan kho ning law ti ka duh ngaimi cu ka fale caah, ka fale pali caah hin caan hi a thar in ser kho ning law, cucu tuahpiak kho ning na law, khakha tuahpiak kho ning na law, cu lio ah khan caan rak pe ning la, rak kalpi kho ning la, ka duhmi a tam tuk. Asinain hika kan phak ka ah struggle kan rak tuah tuk tikah pawcawmnak caah kan ti kan lahkhah a tlawm, kan theih lo pinah mu Asia cun nu le pa nih an kan tuahpiak ve lo tikah kan fale ca kan tuah kho ve lo cu. Ka fale nih a chel ahcun an ka complain ve ko. Cucu kha kha nan kan tuahpiak lo, caan na kan pe lo an ka ti. Ka ngaih a tu zong ah hin a fak bikmi cu caan ka van ngeih hnih kha te we don't need you anymore an ka timi hi a fak tuk. An mawh lo, an palh ka ti bak lo. Anmah kha an dik. Zeicaah caan ka rak pe kho hna lo cu. Atu caan pek ka timh tik hna ah kan in herh ti lo an ka ti. An mawh bak lo. Asinain a fak tuk. Ka chim ṭheo kei cu training ka peknak paoh ah ka chim nan fale hi caan pe hna u. Kei zong ka rak pe kho hna lo le ka nun chungah hin kai ngaichih bikmi cu ka fale caan ka pek khawh lomi hna hi si ka ti. Amah belte cu caan ka pek khawh lomi hna cu Pathian rian ka ṭuan ca tu ah hin si ka ti. Pathian rian kan ṭuan senior a rak um lo case worker kan rak nei lo keimah lawng ka rak si tikah an thur ti hang hmanh nikhat chungah ka so khawh lo caan um ka ti kha. Siama cuka cun kal a hang ti e ka ti ka chuak. An thur ti hang ka so lai ka ti. Mei mei cungah ka mei ka hmih ka kal. Ka rak ra ṭhan an thur kha pawtung nu nih ka dum ah a ka cin piak i ka va lawh i ka ṭawl hlan ah siama cuka cun kal hau ti e ka ti mei ka hmih ka kal ṭhan. Nikhat chungah an thur ti hang ka rak so manh lo. Mah tluk cun ka rak buai. Kan pa le ka fale ni hnih chung ka hmu kho hna lo. Emergency ah ka rak riah pe chel hna, appointment ka kalpi chel hna. Social hna ahcun kan kal ahcun nikhat chung rawl loin kan kal caan a tam tuk. Cu tikah fale kha caan kan pe kho hna lo. Ka hin nu le pa tampi company ah rian pahnih nan ṭuan tikah fale rian nan pe kho hna lo ka theih ko. Zan rian nan ṭuan tikah chun ah nan ih hau, rian caan nan pe kho hna lo ka theih ko. Ka si ve, ka rak si ve. Sihmanhsehlaw nan pek khawh hnih chun te hi cu atu ahcun hlan lio kum hra a luan ciami bantuk kha kan si ti lo. Kan fale nih tampi an kan bawmh khawh cang. Online in tuah khawhmi thil a tam tuk cang. Phone ah interpreter tam tuk an um cang. Cucaah cun nan fale hi caan pe ko hna u. Taksa in thinlung in an ṭhannak ca dingah fale nih an in herh tuk hna. Pathian nih rian an pekmi hna a si. Pathian nih thluachuah an pek hna i an khinh chihmi hna rian a si ti kha philh hlah u ti hi chim ka duh. Cucu Pathian nih Deuteronomy ah Israel miphun hna kha pa le hna kha nan chut ah siseh, cucun inn chungah nan um ah siseh, nan chuah ah siseh, nan fale kha Pathian bia nan cawnpiak hna lai ee ti. Zeitik ah hin an ruahnak chungah nan khumh hna lai ti, nan chinchiahter hna lai ti, cucun nan khih hna lai ti an vei nan mit le nan mit kar ah hin hika hin hmelchunhnak bantukin Pathian bia kha nan chiah lai ti. Cun nan fale kha nan cawnpiak hna lai i nan inn chung i nan ṭhut le lam i nan i chawh le nan ih le nan thawh tikah nan chim lengmang nan chimh lengmang hna lai ee. Phungthluk bia a ngan 22 paruk ah a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah cu mah cucu a pial tak lai lo ee ti. Efesa paruk pali chungah zeiti rih a zulh awk e nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Atu nai ah senior nih a chimmi ah khan van peh ka duh rihmi a um. Nu le pa nih Khrihfa nunzia in kan cawnpiak hna lo tikah kanmah hrimhrim zong nih kan nunzia kha zohchunh awk tlak in kan um lo tikah kan fale kan hrawh hna. Kan fale nih kan nunzia ah cawn ding an neih lo pinah zeidah a si tiah cun atu ah hin Laimi lakah ngaih a chia tukmi cu senior nih a chimmi cu abusive parents kan si lonak ding a biapi tuk ti kha. Fale hi chim ding, cawnpiak ding a herh ahcun fung in tuk. Atu nai ah khan Hebrew chungah vei ah Pathian bia kan relmi kha kan zate Bible rel ah khan kan rel kha. Chimhrin lomi fa tuk lomi fa fung in tuk lomi fa an um lo ti. Tukmi cu dawt caah a si, tuk lomi cu lakfa bantuk an si caah a si lai ti. Dawtmi si caah chimhrin si tuk a si. Asinain abusive timi cu a herh lo zongah sik, au hnawh, tuk, vuak chih. Cucu cu chimhrin a si lo, abuse a si. Mah khakha an chimmi a si. Atu ah hin zu ruangah zeidah kan Laimi chungah a cang? Fanu le hna kha fanu in hmuh lo ruangah thong a tlami Laimi an um len cang. Pakhat lawng si lo, pahnih lawng si lo. Kan Laimi chungah fanu le kha an zurit ruangah maw, zeidang ruangah maw, fanu ah hmu lo in thong a tlami an um len cang. Zei ruangah? Pa rian, Pathian khinhmi rian, ṭuanvo a kan khinhmi ṭawan kan ci lo caah a si. Kan ṭuan ding rian kha kan ṭuan a her ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. A sau ngai cang caah ka bia ka van tan lai. Zu thil dang kuak a si maw, sadah khaini a si maw, zu a si maw, zei a va si zongah na tlanval lio ah na tongh ko zongah fanu fapa na neih hnu ah cun na fanu na fapa caah zohchunh awk tlak na si hi a biapi tuk. Bawipa nih an khinh chihmi rian a si. Nai phiat ding kha na rian Bawipa nih an fialmi a si. Fanu fapa caah zohchunh awk tlak, cawmkeng awk tlak, taksa in thinlung in thlarau in Pathian lei ah an ṭhan khawh nakhnga ca dingah minung sinak in an ṭhan khawh nakhnga ca dingah rian ṭuanvo an khinh Bawipa nih. Nihin Father's Day ah hin remind pek kan duh hna. Nan rian Bawipa nih an khinhmi hna hi tlinter i zuam hram u ti kha van chim ka duh. Hika zawn ah hin Cyrus cu Pathian a thei lomi a si. Sihmanhsehlaw Israel mi hna luatter ding caah Pathian chimmi miphun hna thluachuah za an i lawmhpi i an rel khawh nakhnga ca dingah amah lila zong nih a rel i Pathian cu aho a si i Pathian cu zei bantuk Pathian a si kha vawlei mi vialte nih an hngalh khawh nakhnga ca dingah Israel mi a dirkamhtu dingah Bawipa nih a hngal lomi Cyrus siangpahrang a thim bantukin nihin ni ah hin pa le vialte Bawipa nih an thim hna. Bawipa nih na innchungkhar, na nupi le na fale caah, na ram le na miphun caah Bawipa cu ahodah a si ti an hngalh khawh nakhnga ca dingah ṭuanvo an pek chih ti kha tuchun caan ah chim chih ka duh. Nihin ni ah hin na thluachuahnak vialte hi Bawipa nih luanter dingah an fial chih. Na innpa nangmah nai dawt bantukin na innpa na dawt lai tiah Mathai chungah fiang tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti. Kan innpa lawng a si lo. Kan innpa kan chak Pathian kan dawt cu hnu ah kan innpa kan chak thlang kan dawt ding kha Bawipa nih a kan fial chihmi a si. Ahodah kan innpa si harnak a tongmi lungretheih buaibainak a tongmi. Nihin ni ah kan ram ah atu ah hin dohthlennak kan ti lengmang. Zei ruangah na pastor nih hi tluk in pulpit cungin kan ram le kan miphun caah kan au. Senior thla cammi kha nan, nan thei ko lo maw? Kan biaknak ṭha tein kan biak khawh lonak ding caah kan biakinn an kan hrawhpiak, inn le lo an kan khanghpiak i kan miphun hrawh a kan timtu dawh kan doh cu. Taksa lawng in kan do lo, thlarau Satan ral kan dohmi a si ti. Cu raldohnak ah cun Bawipa nih thluachuah an pekmi hi luanter ding ah pek ve chin ding zongah Bawipa nih nihin ni ah hin an fial chihmi rian an khinh chihmi a si ti kha von chim ka duh. Bawipa thimmi kan si, Pathian thimmi nan si, pa le vialte Pathian thimmi nan si, nu le vialte hna Pathian thimmi, zumtu nu le pa hna Pathian thimmi kan si. Fale vialte hna kan i tel lo ti hlah u, Pathian thimmi nan si. Bawipa nih thluachuah tampi an pekmi hna hi luanter ve dingah Pathian cu ahodah a si na biakmi na Pathian kha ahodah a si timi zum lotu sinah langhter dingah Bawipa nih an chim vemi hna si ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Bawipa nih kan zate ca a ṭhami um ahcun thluachuahnak kan pekpiak ko seh.